Talakad ta pu. Siklaud ta pu. Siklaud ta pu. Sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis donet in patria. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamidaun king kalilinis-linisan pusu ning Nuan a Birhen Maria. Ganakan mu, o kalinis-linisan a pusu ning Birhen Maria, king kapilan man alang e meramdam karing kekang pepayampun, menyawad king kekang pamanantabe, a e mu sa pekiramdaman. Agyang niting kapanaligan, lalapit kami keka, o Birhen ding Birhenes, o kekaming Indu, magsakdal kami keka, mamarap kami palpikasalang sisisi, o Indu ning amanung mikatawan tau. E mu sa pisawili ring kayadwanan mi, bagkus king kekang pakalulu, pakiramdaman at pakibatan mu kami. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pamidaun karing anghel a talaingat. O Ginu, aduan mi keka, ipaglualu mu ke sana king bitag da ring mangaruak a espiritu. Ipanginlag mu kami king tuksu laban king banal a kalinisan. Itubud mu ring anghel a kekang talaingat, para keng ipamingwa at saupan da kaming sumese at mingat king diwa ning kekaming debosyon, ba king parating magkamit sikanan kaniting kabanal-banalan a sakramento na ning altar. Mandatila sana kekami ing malmung grasya, kapilan pa man. Amen. Amen. Anghel a mimingat kekami. Ingatan mu kami. Gale kapurian o katahimikan. Ngeni kapatad, king mipnung katahimikan ampong kapagkumbaban, manalangin tamung mipnung kapasalamatan king Ginu, para karing grasya pikalub na kekatamu king milabas a banua. Aduan tamu naman ing grasya ning sikanan king daratang a bayung banua. Sukat tayang pabanalan ing balang aldo ning daratang a banua, ban mibie-bie tamu king bie tang Kristiano, king ganap a pamamaralan. Sukat tang itagulaling ing kekatamung sarili misan pa, king pamagbayu king kekatang Ginu at Ari. Kambe ning mibayung sigasig at lugud, ing kalikasan babayu na naman ing keyang sarili kaniting pamikatagun. Ding mahiwagang pamagbayu, mararapat la king mabilug a yatu, kapamilatan ning misteryu na ning aldo iti. Ing banal a kapulungan mismu pagdalupan na ing ganap a pamagbayung pusu. Daptan ta king kekatang sarili ing metung a pamagbayu ning Espiritu. Sukat tang bayuan ing paralan ning kekatang pamisip at pamanatul karing mialiwang bage king Espiritu ning Ebanghelyo. Sukat ta lang bayuan ding kekatamung pusu, kapamilatan ning ganap a kasuyuan karing aliwa king Espiritu ning lugud. Sukat tang bayuan ing kekatang parasan king kekatang aldo-aldo kararaptanan, ban nukarin ta man gagawan tayang i Kristo para karing sablang tau. Maging tune tang talapatutu nang Kristo, talasamba na katang Kristo, tara pagdalupan ta i Kristo aldo't bengi, nukarin pa man karing sablang tau. Mananu na sanang iting bayung banua, pasalungan na katamu, kekatamu ing espiritu ning tune Kristianismu. Ing banuang iti milabas yang kasing bilis ning kaybat pa mung mepupus. Sukat ta ngening matampang mibule nung nanu ing daptan tamu kilub ning banuang megumpisa pa mu. Ban apangaintuliran tamu ing grasya at malugud nang pakalulu ning Dios. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, lawan mu ing metung a bayung banua magumpisa na pinandit. Daptan mu, O Ginu, ing panuanan mu kengan kekaba niting bayung banua, at katmuan mu ring pusu mi king dibinu mung lugud. At kambe ning tune lugud Kristiana karing kapara ming tau, parati kang manatili karing kaladua mi't pusu, ban ting upayang ding sabla ming kararaptanan mipabanalan la, ipagkalub mu kekami ngan ing bendisyun a kailangan ding kaladua mi't katawan, ban apangaintuliran mi ing bie karing banua. Pamatulan mu la ring malungkut, dinan mung kasngawan ding masakit, at babo ning sabla, O Dios, ibayu mu la lub ding palpikasala. Ipagkalub mu ing labis-labis mung kanuanan king banal ming Ibpa, ing Papa, karing sabla ming obispo at pari, at karing mabibie king bie relihiyoso, at detang makianib king kekang pamanyamba king Eukaristia. Tanggapan da naman sana ing maragul mung kanuanan, sesen mu't pasignangan ing kasalpantayanan ning pakmalan ming bansa, dinan mung sala at antabayanan ding makayatu ming pamuntuk. Ikabus mu la ring kaladua king purgatoryo, aduan mi la ngan deting grasya king kapamilatan ding merito ning dibinu mung Anak, a mayayaus talapagligtas, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin para king pisamban a maragul. O malugud ming Dios ampong Ibpa, salamat, dakal pung salamat. Kasanting ing keti kilub ning pisamban a maragul, mititipun kami at manalangin, pasalamat at pupuri, manyawad at mangaku. Kayabe ning kekeng pakamalan at malugud a Indu, panyawad mi yang dakal pang bendisyun at grasya ibat keka, ing kekaming pisamban a maragul. Dakal a pa sana kekaming anak mu at anak ning Nuan a Reyna ning Santo Rosario, ding matagkil at mibuklat a pusu king dakal na pang pamangailangan ning kekaming pisamban a maragul. Ban king malaguang panaun, king saup ning kekang grasya, pasibayu lalu mi ya pang apagmaragul. Amen. Amen. O Indung Birhen ning Santo Rosario nang Nabal de Angeles, sablang anghel ampong banal ning Dios, Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ngening solemning bendisyun ning Santisimo Sakramento. Tantum ergo. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui. Praestet fides supplementum sensuum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Panem de caelo praestis dies. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabilis passionis tuae memoriale reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tua sacra mysteria venerari, ut redemptionis tua fructum in nobis iuditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ding divinong kapurian. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kabanal-banalan a lagyu. Mipuri ing kabanal-banalan a lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing banal at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladua na at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose ing kapantas-pantasan nang esposo. Mipuri i San Jose, kapantas-pantasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampong santo. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampong santo. Salve Regina. Salve. Misericordias oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladua na ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu. Pagkalam mu, kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Amen. Maria, kambe ning malugud nang Anak, bendisyunan na katamu ngan.